І аб спорце. Хакейны клуб «Гомель», дзякуючы перамозе над «Брэстам» у серыі плэй-ін, забраў апошнюю пуцёўку ў плэй-оф. Як праходзіць падрыхтоўка да самага адказнага этапу чэмпіянату? З падрабязнасцямі Уладзіслава Галабокіна. Хакейны сезон для «Гомеля» працягваецца. Дзве напружаныя гульні з «Брэстам» дазволілі рысям заскочыць у апошні вагон плэй-оф. Але на гэтым цяжкасці не сканчаюцца. Наперадзе не менш цікавы супернік — «Шахцёр». З камандай з Салігорска гамяльчане ў гэтым сезоне сустракаліся 5 разоў. Першы раз у паўфінале Кубка Салея, дзе «Шахцёр» закінуў 7 безадказных шайбаў. У рэгулярным чэмпіянаце «Гомелю» атрымалася ўзяць верх толькі ў адной гульні. У снежні паміж камандамі адбыўся абмен. З «Гомеля» ў Салігорск адправіўся абаронец Міхаіл Кавалёў. У зваротным кірунку Даніил Ліпскі, які адразу ўпісаўся ў першае звяно. Очень приятно попасть в такую команду, хорошая организация, классные пацаны, классные болельщики, хорошая атмосфера на матчах. Со многими ребятами до этого был знаком, хочется выиграть, и все. Неважно, какая команда, какой соперник. Каждый будет разбирать игру соперника и отталкиваться от своей игры. Каманда змяніла некалькі варатароў, пакуль выбар не паў на Канстанціна Кузмаула. Гэты сезон хакеіст пачынаў у жлобінскім «Металургу», за які правёў чатыры матчы ў Кубку Салея і адзін паядынак у рэгулярным чэмпіянаце. Дарэчы, у серыі з «Брэстам» у апошнім матчы не прапусціў у свае вароты ні адной шайбы. Я бы не сказал, что как-то особенно, так же готовимся, как и к любым играм. Ну, тут нет такого, что мы готовимся там на сколько-то игр, мы готовимся к следующей игре. А как именно? Да так же, как и обычно. Что в сезоне желание победить, что в плей-ин желание победить, что в плей-офф желание победить. Сезон для «Гомеля» выйшаў няпростым. Гэта і змена галоўнага трэнера, і пападанне ў плэй-оф упершыню ў гісторыі праз зону плэй-ін. Нягледзячы на гэта, камандны дух на вышыні, і калектыў гатовы да будучых выклікаў. Все хорошо, подготовка проходит плодотворно, как бы выполняем свой план, то, что запланировано, все делаем. Было время восстановиться, хорошо, что плей-ин прошел с двух игр, меньше затратили энергии. То, что касается соперника, «Шахтер» хорошая, молодая, быстрая команда, которая любит играть в атаку. Ну, я думаю, мы подготовимся и удивим соперника. Першы матч чвэрцьфіналу адбудзецца ўжо ў гэтую суботу ў Салігорску. Серыя пройдзе да чатырох перамог адной з каманд. Максімальная колькасць матчаў — 7. У гэты ж дзень стартуе і серыя жлобінскага «Металурга» супраць «Віцебска». Уладзіслава Галабокіна, Аляксандр Швыдакоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».